Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruany liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 23 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔmɛ banɛ jɛ liŋ. Lɛr banɛ kuɛn kä jɛn lɛr banɛ liŋɛ kiɛ ruacɛ bi kɔn ɛ liŋɛ. Ɛ tɛ̈ɛ̈m ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit, ɛ Ja̱a̱ŋ Elder Council. Ɛ ni tin kɔn tin cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ jiɛn ɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi lɛr ɛmɛ bi jɛ liŋ agɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ci tɛ̈ɛ̈m ɛ cɛ ben kɛ jɛ. Mi go̱r ɣöö dee raan derɛ jɛ liŋ agɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ lɛn ŋuan ɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Go̱o̱rä jɛn ɣöö bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi nɛmɛ bɛ kulɛ cop lɔc nath kɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaa ni jɛn. Banɛ jɔmɛ banɛ jɛ kuɛn kɛ ta̱a̱dan ca nöŋ kɛ jɛ. Ɛn tɛ̈ɛ̈dan ca la̱t ɛ tɛ̈ɛ̈m tëëdi kä Kiir Mayardit, ɛŋu mi cɛ ba̱ny wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel kɛ jiɛɛndɛ rɛy wec kä Juba kiɛ kä South Sudan. Canɛ jɛ liŋ agɔaa. Tɛ̈ɛ̈m ca lat kɛ kui̱ Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel. Wek Kiir Mayardit kä Dubai kiɛ kä Middle East kä United Arab Emirates. Ɛ mi ca lat kä ca mat piny ɛ kua̱r ja̱a̱ni kiɛ ja̱a̱ŋ diaal la Ja̱a̱ŋ Elder Council rɛy wec kä Juba. Cɛ jiɛn lɔrä baŋ jiɛn ɛ ko̱ ca jɛ mat piny. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣɔ̱a̱n kɛn buɔ̱n diaal. Buɔ̱n kɛ pa̱a̱tini tin te rɛy wec kä South Sudan. Kɛn pa̱a̱tini diaal tɔ̱tɔ̱ ɣɔ̱a̱n kɛ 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 ɣöö mi dɔ̱ŋ dee kɛ gaak kiɛ mi dɔ̱ŋ dee kɛ thokdiɛn dee kɛn ɛ lɛp kiɛ dee kɛn thokdiɛn dee kɛn ɛ kap nhial kɛ kui̱ Bol Mel. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ca Bol Mel ca jɛ ba̱ny wec kɛ jɛ. Ɣɔ̱n kɛn Bol Mel mi derɛ wec lua̱ŋ kɛ ruëc kiɛ derɛ wec lua̱ŋ kɛ rialikä. Ɛ thilɛ ko̱r mi dee tuɔɔk mi cɛ Kiir Mayardit mi cɛ li̱w kiɛ tëëkɛ mi jiääk mi ci tuɔɔk kä jɛ. Mi ci Kiir Mayardit mi cɛ tekɛ riɛk, dee Bol Mel derɛ wec derɛ jɛ lua̱ŋ kɛ mi ruacɛ jɛ walɛ cɛ jɛ dee lua̱ŋ. Nɛmɛ ni ɛ ɣɔ̱n mi ca ka̱m wut ɛ cɔal kɛ mɛ Bol Mel. A ŋot ka̱nɛ ni ka̱m kuäär. Kɛ ɣöö tɛmɛ ŋot a ka̱nɛ ka̱m kuäär kual go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ba ciec nhiam kɛ jɛ. Ba jɛ ciec ɛ mɛni mi cɛ cop gua̱a̱th da̱a̱n go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ te thi̱n. Ɛn ɛ tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ. Ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö Bol Mel ciec ɛ ciec kɛ jɛ mɔ. Ca ka̱m vice president, ca ka̱m first deputy chairman kä SPLA, SPLM. Ŋotdɛ tëëkɛ nɛy ti lo̱kɛ jɛ bä ni rɛy kumɛ kä duŋ Kiir Mayardit. Ɛ cikɛ buɔ̱n diaal duŋni ɣöö buɔ̱n ɛn da̱a̱n ɛn ti Kiir Mayardit thi̱n. Bol Mel ɛn täämɛ ɛ jɛn ci duɔth la kuäärɔ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Lua̱ŋ kɛɛliw ca ka̱mɛ. Ci Kiir Mayardit cɛ jɛ ka̱m buɔ̱m kɛɛliw. Buɔ̱m kɛɛliw ɛn täämɛ jaat tet kä Bol Mel rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn cäŋ ɛn nhiam ɛn ɣöö bi Bol Mel bɛ duɔth ala kuäär kɛ gua̱a̱th Kiir Mayardit. Ni mëë kua Doctor Riek Machar kua jɛ yiɛn rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Dhɔrɛ kɛ ɣöö täämɛ cɛ tekɛ pɛr rɛw kiɛ pɛr diɔ̱k kɛ ɣöö yian kɛ jɛ kɛ cäŋ 26 kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2025. Cu mɛn täämɛ ŋot rɛy dhuaarɛ. Ɛ kɛnɛ nɛɛkɛ kɛɛl tin kɔn tin te kä SPLA-IO, SPLM-IO, tin ca yiɛn kä Blue House ala officially. Nikɛ gua̱thidan cakɛ yiɛn kɛ jɛ cu mɛn täämɛ ŋot kɛ ka̱n kɛnɛ lony. Kä ɛ Bol Mel kɛnɛ Kiir Mayardit tekɛ tetdɔni kä ŋot kɛn kɛ mi gaŋ kɛn kɛ rɛy thi jiɛn cu mɛn täämɛ. Nikɛ gua̱thidan ëë kua Doctor Riek Machar kua yiɛn kɛ jɛ kɛn Bol Mel kɛnɛ duɔth rɛy wec ala kuäär. Ka̱n Bol Mel ka̱n mɛn jakä ɣöö bɛ duɔth ala kuäär rɛy wec kiɛ bɛ wec bɛ jɛ ruac kä ruaadɛ. Ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö Bol Mel ɛ jɛn bia kuäärɔ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ tin kɔn tin guickɛ tin la̱tkɛ ɛ kumɛ ja̱a̱ni kiɛ tin lät Kiir Mayardit kɛ. Duɔth Bol Mel ala kuäär rɛy wec kä South Sudan. Jakä lɔc buɔ̱nɛ SPLA, SPLM, nɛy diaal tin kɔn tin te piny Kiir Mayardit mocɛ lo̱ckiɛn mocɛ kɛ buɔɔt. Jɛth lɔcdiɛn kɛ mi lat kɛ Kiir Mayardit guic kɛn ɛn ɣöö nɛmɛ ci mi gɔaa. Ɛ mi lät Kiir Mayardit ɛ kɛnɛ Bol Mel. Nɛmɛ ɛ mat ja̱a̱ni. Tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti ca jɛ nhɔk. Ja̱a̱ŋ ti kɔ̱kiɛn ti guic ɛn ɣöö mi la̱t kɛ mɛ ɛ Kiir Mayardit. Ɛ kɛn ɛ mi jiääk ci mi gɔaa. Ci kɛn ɛ nhɔk, ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ mi naan la̱t kɛ wä ɛ Kiir kɛnɛ Bol Mel. Ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn ca rɔ̱diɛn da̱a̱k ni kɛ nhiam kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë kuany kɛ Bol Mel. Mëë ca Bol Mel mëë ca jɛ kuany ala vice president. Kɛ nyɔk ca jɛ lɛ bi kuany ala first deputy chairman kɛ SPLA, SPLM. Mi guuri Kiir Mayardit kä party SPLM. Cu kɛn ɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Kua pɛlɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin te rɛy bunä ɛn ɣöö ca wut ɛmɛ ca jɛ promote wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel. Puɔ̱ny ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn diɛw jɛ cia ruacnikiɛn cia kɛ nɛn lo̱k kä rɔ̱diɛn kä rɔ ŋäc kɛn ɛn ɣöö Bol Mel cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dɛr la kuäär. Duŋdɛ ɣöö nɛnɛ kɛ kɔrɛ mëë ca jɛ lat lɔcdiɛn kiɛ ca jɛ luɔ̱k lɔcdiɛn cu kɛn cu nhɔk. Ca kɛ jiök ni ɣöö nɛnɛ Bol Mel mi kuany kɛ jɛ mɔ kiɛ mi la̱th jɛ mɔni kä ɣöö bɛ la vice president kiɛ bɛ la first deputy chairman. Kɛn tämɛ bɛ lɛ la duɔth ala kuäärɛ nhiam. Ɣöö kɔn ti kɔn kɛ tɛr kiɛ tɛr raan in di̱i̱t ɛ Nuääri. Ji̱ tɛ̈r ran kɛ Nuäär kɛ kui̱c ɛmɔ mi ti kɔn kɛ ram kɛl mi dee la̱th nhiam dɛr ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lɛl kɛn ɛmɛ kɛ ɣöö bi Bol Mel ba jɛ ciec nhiam ɛ cäk ni mɛn ŋäc kɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mup ci rɔɔdɛ lot kiɛ mi jiääk ŋot ɛ wä kɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö rɔm kɛn lɔcdiɛn thi̱n ɛn ɣöö nɛy ti kɔn tin tɛɛr kɛ kɛ ɛ kumɛ Nuääri kiɛ nɛy ti kɔn la Nuääri. Ce̱tkɛ mɛn ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn, yɛn Doctor Riek Machar kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Ɛ kɛl mi guic kɛn ɛn ɣöö ɛ mi gɔaa kɛ ɣöö ca nɛy tin di̱t kɛn tin dɔ̱ŋ dee kumɛ dee kɛn ruac ca kɛ yiɛn. Gua̱a̱th in nhiam wut cɔal kɛ mɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ ca jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n bi gua̱a̱th Doctor Riek Machar bi jɛ ka̱n kä Bol Mel bɛ gua̱a̱th Salva Kiir Mayardit bɛ jɛ ka̱n kɛ ɣöö guic ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö mi wä Bol Mel wëë wä duɔth kɛnɛ Doctor Riek Machar kɛɛl kä jɛn ɔ ci dee Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ wec rɛy kuäärä wa Bol Mel puɔ̱nydɛ cɛ ko̱r kiɛ tɛɛr duŋ Doctor Riek Machar cɛ ji̱ bi luäŋ rɛy kumɛ kä. Kualɛ go̱r ni ɣöö dee nɛy ti la ŋuɛ̈tni ɛ kɛn dee wä gem ɔ dee Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛnɛ Bol Mel dee kɛ cu gem. Duundɛ ɣöö jɔw mɔ ca jɛ lo̱k ɛn ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Cua kɛn diaal cu yiɛn ce̱tkɛ mi ŋäc kɔnɛ nɛmɛ diɛl mi ŋot thi̱n ɛ tɛm mi ŋot ɛ ka̱n lɛp. Duundɛ ɣöö tëë thi̱n kä guic kɛn ɛn ɣöö bi kɛn ɛ la̱th lɛt. Jɛn ɛ kual lo̱kɛ jɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Cu mɛn mi tëë rɛy ti jiɛn ɛ tɛm ɛ guic kɛn ɛ jɛn ɣöö Puɔt Ka̱a̱ŋ derɛ diɛl derɛ jɛ nhɔk dee jɛ kuany ɛ la vice president. Nɔ dee wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel derɛ cua kuäärɛ nhiam. Ɛ mi ti thi̱n ɛn tämɛ. Ɛn tämɛ ci Juba duɔth tetdɛ wut kɛ mɛ cɔal kɛ mɛ Bol Mel kɛnɛ dec ni Uganda. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r yɛ nyuak yɛ kɛɛl bia te mal.